Good morning, Cebu! So yan, mga madi, iglilibot ta kamo hit amon condo nga diha Cebu City na kun diin didi kami nag-stay 3 nights and 4 days. So June 3 kami mauli ha Leyte, mga madi. Iglilibot ta kamo, mga madi, yana it aton gin-ukyan. Let's go. Nga diri kita ha gawas. So mga madi, adi kita ha gawas, di ko nagme-mention kun hain kita nga lugar, mga madi, ano. So amo it aton pinaka-ambience nga dit gawas bago kita makasulod it aton condo nga anuwang. So siyahan naton nga bubuksan, mga madi, siyempre it amon kwarto nira Ian, Amalia, ngan ni MJ. Grabe, may aircon gihapon, matugnaway it aircon, makalilisang. Mabagtik na kami, mga madi, kagab-i nga anuwang mapinalamay taklap nga madakmol. Ayan. So pasensya la, mga madi, medyo makalat it amon kwarto kay waray namon labot talaga, mga madi, basta an amon makahigda kami nga anuwang. So kun naabrihan ta liwat, mga madi, it bintana, amo it aton gawas, mga madi. Ayan, o adi father, mga madi, madubdob na liwat ha gawas kay bawal magdubdob nga diha sakob nga anuwang. So amo, mga madi, adi kita pinakabukid nga sentro. Nga didi liwat kita, mga madi, kwarto nira mother, ayan, matugnaw gihapon kay syempre may aircon, double deck gihapon, ngan may-ada nira ngadi closet. Ayan, o, pwede ka ngada magsablay it imo mga bado nga hinubo. So duha la hira ngan ni mother an umukoy dinhi kagab-i para makag-enjoy hi mother ngan ni father, para hira makagyoryor. Agi daw, nga anuwang pag-utinga. So mga madi, nga didi liwat kita it amon CR nga gingagamit. May-ada niya, mga madi, shower, tapos lababo, syempre, inidoro, mga madi, kun diin kita mausbot nga anuwang. Nga didi liwat kita, mga madi, it kusina, may-ada nira ngadi refrigerator, oven, rice cooker, lababo, syempre, para kita makaghugas. Ngan it ira pinakasala, mga madi, may-ada nira ngadi sofa, TV, ngan syempre an mirror nga standee. Ayan. Grabe, di ba, mga madi, maaliwalas. Malimpyo actually, mga madi, pero medyo may kulang.